Aklınıza durup dururken sürekli birileri mi geliyor? O eski klişeyi duymuşsunuzdur. Birini düşündüğünüzde o kişi de sizi düşünüyordur. Peki bu sözün enerjisel ya da ruhsal bir gerçekliği var mı? Yoksa sadece rahatlatıcı bir şehir efsanesi mi? Yeni tanıştığınız biri, eski bir arkadaşınız veya yolda karşılaştığınız bir yabancı bile olsa, aklınıza aniden gelen o kişileri bir düşünün. Bu durum oldukça şaşırtıcı ve biraz da rahatsız edici olabilir. Sanki daha derin bir şeyler varmış gibi hissettirir. Acaba bu kişi sizinle enerjisel ya da ruhsal olarak bir şekilde bağlantılı mı? Ya da düşüncelerinizi tekrar tekrar o kişiye çeken görünmez bir güç mü var? Kendinizi birine takılıp kalmış bulduğunuzda zihninizin bir döngüye girdiğini hissetmeniz işten bile değil. Kendinize neden onu düşünmekten vazgeçemiyorum diye sorabilir. Hatta bunun ardında daha derin bir anlam olup olmadığını merak edebilirsiniz. Bu sürekli zihinsel odaklanma, ruhsal bağlantılardan ve enerjisel bağlardan basit merak ve çekime kadar çeşitli faktörlerden kaynaklanabilir. Bu nedenleri keşfetmek, bu düşüncelerin doğasını anlamanıza ve yüzeyin altında neler olup bittiğine dair netlik kazanmanıza yardımcı olabilir. Bu zihinsel takıntının ardındaki nedenleri, muhtemel ruhsal ve enerjisel açıklamaları keşfederek daha derin bir anlayış kazanabilir ve bu deneyimleri daha etkili bir şekilde yönetmeyi öğrenebilirsiniz. Birini sürekli düşünmenizin en derin sebeplerinden biri, o kişiyle bir ruh bağlantınızın olmasıdır. Temel insani düzeyde hepimiz birbirimize bağlı olsak da, bazı bağlantılar çok daha derine iner. Genellikle ruh aileniz olarak adlandırılan kişiler, benzer bir temel ruh frekansını paylaştığınız bireylerdir. Bu derin bağlantı, onları kısa bir süreliğine görmüş olsanız veya hiç tanışmamış olsanız bile, onlara karşı açıklanamaz bir çekim hissetmenize neden olabilir. Ruh ailenizden biriyle karşılaştığınızda, onları sanki çok uzun zamandır tanıyormuş gibi anında bir tanıma ve aşinalık hissi oluşur. Karşılaşma yakın zamanda gerçekleşmiş olsa bile, ruh ailesi üyeleri yakın bir arkadaştan tamamen yabancıya kadar herhangi biri olabilir. Bu bağlantılar, ruh sözleşmeleri olarak bilinen kavramdan beslenen romantik bağlar da içerebilir. Bunlar, ruhunuzun belirli diğer ruhlarla paylaşacağı deneyimler hakkında yaptığı reenkarnasyon anlaşmalarıdır. Bu tür anlaşmalar, bu yaşamınızda sahip olacağınız ilişki türlerini ve karşılaşmaları yönetir. Romantik ilişkilerde bu ruh bağlantıları ruh eşi seviyesinde olabilir, hatta kimileri için ikiz alevi bile olabilir. Ruh eşlerinden farklı olarak ikiz alevleri sizinle tamamen aynı temel ruh frekansını paylaşır, bu da bağlantıyı olağanüstü yoğun ve derin kılar. Böyle bir bağı fark etmek, bu kişinin neden sık sık aklınızı meşgul ettiğini açıklayabilir. İkiz alevi ile olan bağ özellikle benzersizdir ve en derin benliğinizin yoğun bir aynası gibi hissedilebilir. Ruh ailenizden biriyle tanışmak, genellikle görmezden gelmesi zor bir dizi düşünce ve duyguyu tetikler. Sohbetleri tekrar zihninizde canlandırmak, gelecekteki etkileşimleri hayal etmek veya sadece onların varlığını zihninizde hissetmek neredeyse kendiliğinden gerçekleşir. Bu sadece bir tesadüf değildir. Siz ve bu kişi arasındaki enerjisel rezonans o kadar güçlüdür ki, düşüncelerinizi ve duygularınızı etkileyerek kalıcı bir bağlantı hissi yaratır. İster platonik bir arkadaş, ister ruh eşi, isterse ikiz alevi olsun, bu bağlantı yüzeysel etkileşimlerden çok daha derindir. Paylaşılan bir enerji, zamanı ve mekanı aşarak tanımlanması zor ama inkar edilmesi imkansız bir birlik ve anlayış hissi yaratır. Birini sürekli düşünmenizin bir başka nedeni de o kişinin sizi düşünüyor olmasıdır. Bu açıklama klişe gibi gelse de mantıklı ve enerjisel bir temele sahiptir. Varlıklar olarak
Bilinçaltı zihinlerimiz düşüncelerimizden dışarıya doğru yayılan titreşimler üretir. Birisi sizi tekrar tekrar düşündüğünde bu enerjiyi evrene yansıtır. Ve siz enerjisel olarak hassas olduğunuz için bu titreşimleri farkında bile olmadan alabilirsiniz. Sahip olduğunuz her düşünce enerji alanınızda belirli bir titreşim oluşturur. Başka bir kişi sizi sürekli düşündüğünde onların düşünceleri sizinle enerjisel bir bağ kurabilir. Bu bağ, bilinçaltınızı birbirine bağlayan görünmez bir ip görevi görür. Zamanla bu düşünceler o kadar güçlenir ki, onların varlığını enerjisel olarak hissetmeye başlarsınız. Hiçbirini tam da aramadan veya mesaj atmadan önce düşündüğünüz oldu mu? Bu sadece bir tesadüf değildir. İş başında olan enerjisel bağdır. Onların hakkınızdaki düşünceleri o kadar güçlüdür ki, size bilinçaltı düzeyde ulaşarak kendi düşüncelerinizi ve duygularınızı etkilerler. Bu kavramı anlamak, bazı kişilerin neden durup dururken aklınıza geldiğini fark etmenize yardımcı olabilir. Eğer birisi size takıntılı bir şekilde odaklanmışsa, onun enerjisi dışarıya yansır ve siz de bu enerjiye uyumlanırsınız. Bu bağlantı, özellikle düşünceler yoğun ve tekrarlayıcı olduğunda daha belirgin hale gelir. Kendinizi hiçbir belirgin tetikleyici olmadan onları düşünürken bulabilirsiniz. Çünkü onların enerjisi sizinkiyle rezonansa giriyordur. Bu enerjisel bağları tanımak, kendi deneyimlerinize dair içgörüler sunabilir ve düşünceleriniz ile duygularınızı daha etkili bir şekilde yönetmenize yardımcı olabilir. Bu görünmez etkilere karşı farkındalık kazanarak, bu bağlantıları güçlendirmek veya istenmeyen enerjisel müdahalelerden kendinizi korumak için adımlar atabilirsiniz. Birini düşünmekten vazgeçememenizin üçüncü bir açıklaması ise oldukça basittir. Kişisel ilgi. Bazen bir kişi dikkatinizi çeker ve zihniniz doğal olarak o kişiye odaklanmaya başlar. İster uçarı bir bakış, ister ilgi çekici bir sohbet, isterse de paylaşılan bir an olsun, bu ilgi herhangi bir şeyle tetiklenebilir. Onları düşündükçe düşünceleriniz ivme kazanmaya başlar. Bu durum, kendinizi onlarla ilgili hayallere dalarken, ne yaptıklarını merak ederken ve gelecekteki etkileşimleri beklerken bulduğunuz kalıcı bir zihinsel varlığa dönüşebilir. Bu süreç genellikle bilinçaltında gerçekleşir. Zihniniz bu kişi hakkında düşünceler üretmeye başlar ve zamanla bu düşünceler bilinçaltınızın daha derinlerine iner. Bilinçaltı, düşüncelerinizin ve davranışlarınızın %95'ini kontrol ederek zihinsel ve duygusal yaşamınızda güçlü bir etkiye sahiptir. Birini tekrar tekrar düşündüğünüzde onun imajını ve özünü bilinçaltınıza yerleştirmiş olursunuz. Sonunda bilinçaltınız onları tekrar tekrar aklınıza getirecektir. Bunu örneklemek için bir partide biriyle tanıştığınızı hayal edin. Kısa ama ilgi çekici bir sohbetiniz olur ve bu kişi üzerinizde güçlü bir izlenim bırakır. Sonraki birkaç gün boyunca kendinizi sık sık onları düşünürken bulursunuz. Konuşmayı tekrar zihninizde canlandırmaya, söylediklerini analiz etmeye ve hatta gelecekteki karşılaşmaları hayal etmeye başlarsınız. Bu ilk ilgi kıvılcımı büyümeye başlar ve farkına varmadan onları düşünmek gününüzün düzenli bir parçası haline gelir. Bu durum onların sizi enerjisel olarak çekmesiyle ilgili değildir. Aksine kendi zihniniz bu düşünceleri besleyerek onları daha kalıcı hale getirir. Kendi düşünceleriniz üzerinde kontrolünüzü kaybetme hissi bazen bu olgudan kaynaklanabilir. Bunun doğal bir süreç olduğunu anlamak önemlidir. İnsan zihni bizi büyüleyen şeylere odaklanmaya programlanmıştır. İster yeni bir kişi, ister büyüleyici bir fikir, isterse sürükleyici bir hikaye olsun, beynimiz ilgimizi çeken şeye tutunur. Bu kişiyi ne kadar çok düşünürseniz, bilinçaltınızda o kadar köklü bir yer edinirler. Bu durum
Mutlaka daha derin bir ruhsal veya enerjisel bağlantı olduğu anlamına gelmez. Yalnızca zihninizin çalışma şeklidir. Birini neden sürekli düşündüğünüzü anlamaya başlamak ilk adımdır. Bir sonraki adım ise bu bilgiyle ne yapmak istediğinize karar vermektir. Eğer derin bir ruh bağlantısı fark ederseniz veya birinin size enerjisel olarak ulaştığını anlarsanız, kendi yolunuzu seçme gücüne sahipsiniz. Bu bağı derinleştirmeyi mi, yoksa kendinizi istenmeyen düşünce ve enerjilerden korumayı mı istediğinize karar verebilirsiniz. Bu karar, kişisel arzularınıza ve zihinsel ile duygusal sağlığınız için neyin doğru olduğuna bağlıdır. Bağlantınızı güçlendirmek çeşitli şekillerde yapılabilir. O kişi hakkındaki olumlu düşüncelere ve duygulara odaklanmak, bağı pekiştirmeye yardımcı olabilir. Olumlu etkileşimleri ve paylaşılan deneyimleri hayal ettiğiniz görselleştirme teknikleri de oldukça güçlüdür. Ek olarak, açık iletişim ve ortak deneyimler gibi daha derin bir bağlantıyı teşvik eden aktivitelere katılmak, bu ilişkiyi beslemeye yardımcı olabilir. Bilinçaltı meditasyon araçları, bilinçaltınızı bilinçli arzularınızla hizalamada etkili olabilir ve bu kişiye doğru pozitif enerji yansıtmanıza yardımcı olur. Öte yandan bu düşüncelerden bunalmış hissediyorsanız veya bağlantının faydalı olmadığına inanıyorsanız, bu kişiyi enerji alanınızdan uzaklaştırmak için seçenekleriniz mevcuttur. Enerji temizliği ve çakra arındırma gibi uygulamalar, istenmeyen enerjileri ve düşünceleri uzaklaştırmanıza yardımcı olabilir. Kendinizi dış etkilerden korumak için çevrenizde bir kalkan oluşturduğunuz görselleştirme tekniklerini de kullanabilirsiniz. Kendinize özen göstermeye odaklanmak ve enerjinizi hayatınıza pozitiflik katan aktivitelere ve kişilere yönlendirmek, düşünceleriniz üzerinde kontrolü yeniden kazanmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, siz kendi hayatınızın bilinçli yaratıcısı ve zihinsel ile duygusal manzaranızı kendi niyet ve arzularınıza göre şekillendirme yeteneğine sahipsiniz. Peki ya, zihninizin derinliklerinde sürekli yankılanan bu fısıltılar sandığınızdan çok daha fazlasıysa, belki de bu ruhunuzun bir çağrısıdır ya da evrenin size gönderdiği eşsiz bir mesaj. Artık bu gizemli bağlantıların gücünü anladığınıza göre, şimdi karar sizin. Bu enerjiyi bir köprüye mi dönüştüreceksiniz, yoksa kendi huzurunuz için yeni sınırlar mı çizeceksiniz? Unutmayın, bu yolculukta kontrol tamamen sizin ellerinizde.